गायरिं को सकबाय खा हापुं हाते का सावय बागरुम रक बार सावय मखां नांते नांते हापुं रक कालाय अब खायसिनि गायरिं जों फायमाखै यांनि होन हारि yang tola हापुं मा गायाव बा हापुं न हियाबा रनसिमि नुहुरि दंगो सानतसिया पारा रक अब tangkap situ tangkap pun yang na naikay mobile te quality asa ham ya zoom khaga phasinai abo jera hatai rong nur tomar gai long try rok tai tam aro siari bai sijali atai abo khachini na thok dholai tripura gai aro abo khai timusung ni bagan dahin obai nong na gai abo khai Saktiman Gangadhar songrok tanglai mane garing rok tangiri phika brok Saktiman jong phai Gangadhar jong phai ai ayang khai abo khai abo hapung no hiak de thangang kelai langma hi jono ei ka hing tolong gai tui rok ta saun pukur bangkau sinsimalia oh saun pukur ung khana ba bo pukur laba ada अब आयं तो नु खरिया ना बान न आयं को तंग इसे उटिन नक गा तो सब गाय जों यांनि फायो यांनि बेसेर द्राबार बेसेर फाय तला अंखरय दे हापुं साका खटा अब खाली हापुं साका तला हिमां lama gaya bokai Saktiman Gangadhar tong phai tangiri phai mane gairi gai chungora phai mane phai ni balai tong tong no nobarok siwi tong aram ro ayang tolar nobarok sima su sai simya yaba kusuk jakani bagai kusuk thai ni bagai ro nobarok siwu haino hari nobarok siwi tong gai ora borjani thaisuk bufang ukuro aro kun bukuro phia thaisuk man thaka chung mana buijaw kelangjak makokta tak sung abono seberang nai masa somlek gerina cakari ngai teu sung boron na sintong lai tabo ma borok phayaku ana sibuka abo thajok mukhoi chabai paiti paitoi hapung hate ka saman lengma bu kisa hamka ngai te kisa saklai sanam songo abo ngai abo long try ya bo khoi si khoi hapung rok long try ngai yang sipung yang phajing si long try pung yang phajing hapung je abo long try ta ngai taw song ran ching jan huru tong mane orang ka chini adaw sa baza chikon sabus kang ni pula abo ne lo ayang para khama dang kamu para khama ngai ayang changka bazar hali joto malai ayang paithak ngai khoi hapung ta ngai pan borok bebek laibe phan borok bebek laibe ngai sung khoi thana ngai sung yang besi matang haji ngai tabam nebo sung tam mukhoi rok chabai khang ngai mukhoi rok chabai khang sung taw yang chini bagana tesa sung lamri phinai